teiros é, falando e usando a Bíblia o tempo todo porque a, a, todas as respostas parece que estão na Bíblia isso eles usam bem no que diz respeito a resultados tá a Bíblia, certo mas pouco para aceitação okay? ok se aceita é diferente de ter resultado tá bom usar um exemplo bíblico tá. talvez ficar fácil para todos